no, no, está. Digo que no. Por favor, rapaz de atletismo 8, María Fran de Vaquero, de Fran de Deporte, izquierda de podio. Se va a preparar medallas a los campeones del Chile por 10 kilómetros marcha, en categoría masculina, Rafael Arias del Atletismo Once, ha sido campeón del Chile con una hora, 1 minuto, 4:88. Y en categoría femenina de Asturias, María Fernández de la Escuela de Córdoba, 22:58, 46:58. Ahora va a sacar otra tarjeta. Era una chica, ¿no? Vamos a coger una tarjeta que han sacado por ahí. ¿A qué hora se supone que es la comida?